Na some riffraffs wey dem dey internet wey don already jump dey go post. Hey, Baba is working. Hey, Baba has reduced the price of diesel. Shey you dey on colos ni? Or are you okay? Baba reduce price of diesel. Na 850 you dey buy diesel before. Na your boy MC Red Lips reporting live from Lagos State, Nigeria. You know say our work na to dey talk matters wey dey happen live and the way e dey be. Our work na to dey open the eyes of the masses. Me, I no be politician, but I go talk truth. Na my truth and na my choice to talk am. Listen up. I just dey go through internet today. Now I hear say marketers dey beg Dangote to sell diesel price for them at 850 naira. I'm not talking about diesel wey dem make for US o. I am not talking about diesel wey dem import from US, put for ship, spend cross Atlantic Ocean. No. I dey talk about diesel wey dem produce for Lagos State, Nigeria. Marketers dey beg Dangote to fix the price for 850. Now, this na businessmen dey do their thing. Nothing pain me o. I want make you hear businessmen. Dangote don build refinery. Nigeria money, everybody money, all politician money dey inside. They wan make profit. Now, only dem come dey act film. Marketers are begging Dangote to sell the fuel at 85 naira, 850 naira per litre. Now, this thing na pure work that dey work Nigeria people head. We don know, yeah, okay, we know. No be that one dey pain me. I go tell you wetin dey pain me. Na some riffraffs wey dem dey internet wey don already jump dey go post. Hey, Baba is working. Hey, Baba has reduced the price of diesel. Shey you dey on colos ni? Or are you okay? Baba reduce price of diesel. Na 850 you dey buy diesel before. No, na 850 naira na you dey buy diesel, even as at when dem dey import am from abroad. The price fly pass 1,000 naira per litre. People say na because of say naira lose value, dem dey import am from abroad. I'm not talking about abroad diesel. I dey talk of the one they produce for Nigeria. Or Oga Dangote wan tell us say, okay, Dangote, I no get issue with you, but you wan tell us say our Nigerian crude oil no fit produce diesel. If that is your point, say you import the oil wey you take produce the diesel, it's fine o. The diesel wey boys dey cook for inside jungle for Niger Delta, no be Nigerian crude oil dem use take cook am? Or the Nigerian crude oil wey dem take dey cook the diesel, no be diesel e dey form after dem cook am? Wey be say for you to come produce diesel, you go need to buy crude oil from US. Ah, ah, no, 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 Nigerians, we need to wake up. They no reduce the price of diesel because the diesel suppose even drop up like 500 per litre. But because they wan work una head, because they wan work on una thinking, una mentality, they don still pay some internet riffraffs. Make dem jump come out here. Hey, Baba is working. Hey, Baba is working. Baba dey work o. Diesel wan reduce to 850 per litre. You dey craze. That na reduce. Na your brain reduce, abi na the diesel reduce? The diesel, when you take dey compare the 850 per litre, so na US wey buy your crude oil, export am, e cross Atlantic, pay duty, enter US, refine, enter ship again, pay duty, back to Nigeria, cross Atlantic for the second time. Now you take dey compare the one wey dem produce for your country. Are you okay? Are you okay? Are you okay? Anyway, it's my truth and my choice. Na Red Lips reporting from Lagos, Nigeria. I rest my case.